Pamene chaka chatsopano chayamba, anthu ambiri tatsimikiza kuti munatifuna tichepe thupi. Ndipo pofuna kutero tiyamba kudya zinthu zapaderadera, tiyamba madayeto osiyanasiyana. Anthu ambiri sikukhala koyamba, takhala tikumwa ndi kudya zinthu zosiyanasiyana osaona kusintha kwenikweni. Ngati mmamvetsera bwinobwino maphunziro apano, munditsimikiza kuti kuchepa thupi, kuluza weight, si chinthu chapafupi. Chifukwa chokuti nthawi zambiri anthufe timangoona ngati kuti tikangodya mochepa, basi tichepa thupi. Kuiwala kuti sife maloboti ongofunika kuchaja yayi. Ndife anthu tili ndi zibadwidwe zosiyana, tilinso ndi mahomoni, komanso mwina thupi lathu limaotcha chakudya chomwe tadya mosiyana. Tisanapite kutali kwambiri, tatiye tingokambirana pang'ono za macalories. Macalories tikhoza kunena ngati kuti mphamvu ya chakudya. Tikamakagula mababu ku grocery, timati ayo sakagula 100 watts limawala kwambiri, sakagula 50 watts. Chifukwa chokuti mababu aja ali ndi mphamvu zosiyanasiyana. Chakudyaso chomwe ife timadya chili ndi mphamvu zosiyanasiyana, ndipo malo mwa watts ngati mababu timati macalories. Macalories kapena kuti zakudya zomwe mmayenera kudya pa tsiku amatengera zinthu zosiyanasiyana. Ndinu amayi, ndinu abambo, muli ndi zaka zingati, mmagwira ntchito zotani pa tsiku ndi tsiku, mmakhala kwambiri pansi mu office kapena mmagwira ntchito zotakataka. Kupatula ntchito zanu, mmapita ku gym, mumathamanga. Ngati mufuna mudziwe kuti mmayenera kudya zakudya zingati pa tsiku, mutha kungopita pa Google kulemba BMR calculator, ndikaso link yake m'makomentimu. Macalories amenewo ndi amene thupi lanu limafunika kuti lingokhala moyo pa tsiku limenelo. Muthe kupuma, kugaya chakudya ndi zina zotero. Ndi anthu ambiri amakonda kunena kuti ngati munthu ukuyenera kudya 2000 calories mwachitsanzo, koma iwe ukuchepetsa ukudya 1500 calories. 500 ina ikufunikira ija, thupi lako litengano chakudya chimenechi mu nkhokwe zathu. Ndipo chifukwa chokuti likudziya mwalokha, pakhalekhale tichepa thupi ngati tikuchita zimenezi tsiku ndi tsiku. Chimenechi ndi chomwe tikuchiyenera kumvetsetsa kwambiri. Masamu ochotsera ndi masamu ochotsera basi. Zinthu zomwe zimachotsa zinthu nthupi mwathu, zinthu zomwe zimatiyamwa ngati kudya mochepera komanso mafizo, pakhalekhale zimatondetsa. Koma amene ndanenera ndife anthu tili ndi mahomoni ndi zinthu zina ndi zina zomwe zimatha kusokoneza. Nkhani ya macalories si ya straightforward, si ya chindunji. Nkhani si nambala yomwe ayilemba ija kapena kuti mulingo wa chakudya chomwe tikuyenera kudya chija iyayi. Nkhani ndiyo kuti muchakudyacho muli thanzi lotani. 100 calories ya sugar ni 100 calories ya dzira ndi zosiyana kwambiri. Tabweretsa zitsanzo izi. Botolo la Fanta la 710 ml muli 330 calories. Mu 330 calories mmene mulibemo mafuta, mulibemo maprotein zomanga thupi, muli sugar yekha okwana 88 grams. Tiwerengere kuti 88 grams ni matispuni angati. Akuti matispuni 20 a sugar. Apo sindiyankhula zambiri za sugar timadziwa kale. Ndiye mudzira muli pafupifupi 70 calories dzira limodzi. Mukadya mazira awa 4 ndi hafu, mupeza macalories kapena mlingo wa chakudya chofanana ndi 700 ml ya Fanta. Koma mazira folowa akukhutitsani, akupasani thanzi labwino, amanga thupi lanu kusiyana ndi sugar yekha amene mungampeze umu mu Fanta. Nthochi malingana ndi kupsya kwake imatha kukhala pakati pa 100 ndi 200 calories. Ndikadya mabisiketi yawa atatu ndipeza akuti 160 calories. Ambiri ama calories amenewa ndi sugar. Mtedza wa cashew ndikawika mu half cup. Mtedza umene wa cashew half cup ndi 465 calories. Ngodzadzisa dzanja ndithu wafika kale 465 calories. Chifukwa chokuti zinthu zomwe mumakhala mafuta ngati miteza, mapeyara, mlingo ochepa wa zinthu zimenezi zimakhala ndi macalories ambiri chifukwa choti muli mafuta. Chitsanzo chosiriza, mpunga. Half cup ya mpunga wa brown rice umene wangokhala mpunga chabe silinauphike kuthira mafuta ya. Malingana ndi mtundu wa mpungawo akuti half cup ya mpunga umenewu ndi 320 calories. Ndi apa pali mavuto awiri amene ndifuna ndaonikira. Pakati apo ndinafunsapo kuti mupite mkabati mwano muchotse zinthu zomwe zinapangidwa ku Malawi, muone ngati azilemba kuti muli thanzi lotani, pachizungu timati nutritional labeling. Ndi mpunga wa Nasfarm, palibe pomwe alemba kuti mu mpungamo muli nutrition yanji kapena kuti kapu imodzi ikupatsani chani pathupi pano. Maiko ambiri anzathu chinthu sichilowa kapena kuti sichipita pansika asanatiuze kuti muchakudya chija muli thanzi lotani.
Anthu ambiri tikuonongeka chifukwa choti sitikudziwa kuti mthupi mwathu tikulowetsamo chani ndipo mulingo wotani. Tikuyenera kulipempha boma lathu kuti ndithu makampani amene akutidyetsa ife kuno atsibwera poyera ndikunena chilungamo cha zomwe zili mu zakudya zathu. Chifukwa choti anthu ambiri titadziwa kuti mabisiketi amene mumadya, manakinaki amene timatolatola muli thanzi lotani, zimwezi mwina tikumadandaula kuti ine koma ndimangodya pang'ono koma thupi langa likali natani. Chifukwa choti bwezi tikudziwa kuti kungodya bisiketi kumaliza paketi thupi lathu lilikale ku over, tapyoza kale zakudya zomwe thupi lathu limafuna tsiku limenelo, koma tangolipatsa shuga yekha zomanga thupi nkhabe, mafuta athanzi nkhabe. Mawa tilowa mkati mwa madaiti omwe anthu ambiri timachita, achina banting, ena amati keto, achina intermittent fasting, kuti tione kuti zimagwira ntchito bwanji, sayansi yake ndiyotani, ndipo zingatithandize bwanji kuthupi kwathu. Tiyeni tiwauze aneba, dzakhaleni pompo, zikomo kwambiri, mwakoma nonse.